Chetima etiaro onge umuntu gakokora igo nendo anyore job opportunity bneye Obo? Baba. Biande. ¿Qué hora se te? Ono koberango kotorochi mechando. Ochande que te. Tiai. Ekonginyori chi promotion nare kwagu nka tipeche sengo chi respond. Lakini wana chi promotion injiri no no egu tanche. Promotion mere. Utanda okaragas. Tot keronari okorea igas kare konya totara mañana tigo kwana bno. Ona ya kamwana gasini nindi kwa koregas. Na korete tiga bano nyero ka attachment. Attachment ya college bona neregas. Bona ine gas kobera ngobe kando official na report bno nde bwensi okwenda office. Renda ali na bongu merete ne na bakubwa. Monto te ya bone ento okora bne mechiende okora gokora attachment nkoegas. Ono kokebeka bya eringa sex for job opportunities. Monta onte inga bona haye na kwanchire lakini soko onkorega abongo koegas. Aro ninja andegete lakini ento bune gitingo kora. Le? Ento bune gitingo kora. Tingo kora. Bianza andikega nde nyomba timbwati no ne TV lakini nde buya. Obona bwobo bebwo butaka. Buko ruo mu kyo cyandegete omukibwo butaka otabwate no emonto gosemi aigoro bongo bwao orore mutwe. Nkyo minute. Yani ubwete bone gento kwantabire kangogeti mono. Igo nabo gwanchira no monto akore igo as long as anyore gasi. Oye gwe gasi okane. Means kia tumia konge gasi. Tatumia aba boss pioro je bale gasi. Paka bago konya kwa kana chifi. Ai no maitenga kibanyoro tikasi ejo. Ngese na masakarabo. Masakara bosa. Na maybe abantu mbalenga bata masakara. Mbalenga. Bari chiyo response. Mbalenga bakorigire bageri muneri kwanyora tabatabwati. Oma ko we okanga. Na ale konyaro Okiondo. Binto binde yani. Obuno oboliri na nto kwana gente kya sumonto. Na ndo takeiro ryo muntu uyo nyekubate namba ya umwakere omatenga na ngainire boli no boliri bwala gunkwani. Alafu Isa ko egas. Ngoi gumin skiate tentu mienya ore gasi. Atati ko nyoma. Ko nyoma takete. Ongendi bona ari ko nyoma renda ngegasi afadhali. Ono muntu obwate mukaye obwate familia yae na bana bae. Neri twagwanchire. Okuno gontu na ata etago konya kwegasi nayo gwenere torengereri naye omukuni. Mokuni kogena nganchire angegasi. Onge gatete gonkonya. Nkiata konkonyera nga mwana oyo gakisigara na chandegete tigamwe gasire gana. Yani nkwanya koranga no ekero muntu gukugura amabera maruranu ngora tuni wore. Muntu akobekere kombe kimajite kwingikana iga kwara oncha kwamanya kugura. Mago kogerera. No ekero gukunywe changa. Ngukuni wora ekwerende akabuniko kali enusu. Nima eto no ene chinchuguri gukogora umongo lingo kwa. Ngokwaribere gwatuna. Ono gutuni omuntu atakura. Ekinegente kingao tokorengani mabere na inche yani buna you know kolowa dignity yani no inche keronde ga sita gonsika. Bono kobwata dignity. Abaisi abarabora ogochinga na mapenzi bono obatigerete obachwarete bagotumeka bona batagete kibago konyire kwenda korengana buno rengerete buno korora sigara well it's okay onga kondo chinabo igombuya lakini nche ninge maite I couldn't lose a job ese yentongo koresika getari gonkonya if that was part of me kanga nakiona akorete nyore ngibeka sabi. Okay oyo taete omutuni akoyegasie gokonye na baisia babaikire ska bakonyonya sore bago tabako ngaina bago tereringa utawezana ngakibo senki babe ke bidredi gana maisa mabaliri kwa fall in love ngibago konyera baisia ngibarago konya okare ko bweka Sigara no muntu. Okay ne batali yaye abaisike bande bunaye bona nchetima etiaro onge muntu gakokora igo nendo anyore job opportunity bneye obo Tosoko. I know Gusii. Okay, I know Gusii. Opportunity na geto geito. Angu monto ko konyara ko kore gento bune kyo isko ga obogimana inde ngeri ko konya
rende nkio gotugutere opportunity yo ta korera igo ego lakini onga toriko kora igo hakuna ajo oebeke segento utanyare. You better lose that for another greater thing. Egento utanyare na ebwetongete wese nyasaye gutongete. Ninche nyasaye ontongete lakini ninche. Tonga muno musate wese muno musubati. Muno musubati. Igo na ebwerendete ga. Nayo kurundi kipikipiki yo gutumeka. Nayo gwancha. Chigari kiri yo gutumeka gochie chiro nayo gochirundi. Bono nere bunanchi tekutuna gutumeka echeo kia ego kora abantu abaiseke ko bagosera probably nabare ko nkora igo nsoe gasi andigeria ganto gakeigo ambute kogera gukubutage kogera ngwesigete nayo kamorokia maskani abina maskani go kwerwe sto monto kogera uteta bokonyi kurwisari aseki ongo monto kataito gokonya ne nkore ndonge tigago konye kama ni malipo utamlipa dino na kwa rere haki aru monto yonkonyire tigana inche mwaka negake kwa muruseri gake kwa mugora non shopping go chimoya zawe go shopping yata bwati oyo no monto ekengo mwana ikata bwati wantebiri nanyomete obwate gasi okori kibesa kinyinge tari shopping yemuborete sawa tigatora igwana ninko igwete neri akororera mabera uchandegete arore mwe bwebwatete buya akoire bese na attachment gwakorire wamwira kwegasi neri agotebiri nga baba ndoche mbiyoro mwana bwesibeti buya ando bwate riskani egasi nera lakini egento kebekira bwe lingana limwamwe kerenge kenene what must I do mane ko nyore gasi bone gento kige sinine na kyote kutangasera abantu kese kine gentango kwa kore tango tutebe tionde tiganko boli nabwate gasi nabwate chibesa nanyomete ekagonsa batake bwati mwai igo bono egine gento kutangasa busango negento mwa kore tekara bwate gasi tali kutangasa ekero agonsaba inkiata komere aenda kuerese mukaya ari ekena kiagerete no amatemuka gwa mbuya ayege jaji neni abantu bande baraba ngaini no college kero gwachire kabe college kabu mungaini ikaba ari mwange ikachire kichara ange sikobekera no amagisi campus yechi afadhali aba kora matem korunek kasne bwa kwenda maki una abantu bataba maiti abanga mu lecture go somia manyanga ayo Sigara atakore tiga anko mugweriga maumama bono nga nalinda nyore grade ge ko ngira next I have to do something obuno bo chinganta nyare ko tolerate onga tindi gwetumorero ha tingo ancha go na kikegerete utaruhusu na aba ibori bawo butakaime wono too bad ndo mongaini asanga obutaibo ngaini obuno bochochoni oboriri umwana akungainia wake sabu ya motu kwangigule ningo wetera kintingo understand it ebitai bintu gutangasira aba ibori bose amate ebine bintu gukora osuke naye gochimutu abana bagotabwo naye ogutikoba example kenyoronga ki ebwata buyobe buna Sigara example lakini gego koromo bongo imoko nyago ikaransa kwenyoraga hakine abakinde gasi nakora tu lakini gwakonyira abana bamino kwabaga kanire skuru gwakonyira isona nyoko kwabaga yaseino kwabaga atire nyomba bakoragira buya no amariogo nyabarware te kwabaga Okiondo no bwate nyaruke gokina nyomenda ne skuru ali kagocha kwende university oratake anchane na balimu ti lecture chiricha moi grade kiage nderere bakwenda attachment anchane na ba obisabaliba obakore buna batagete na riara acho korusia maningo abo mwana mungaini ekonye chitari nchate tacha konye nche miaka yane erire ekonye atwaro bugimo buya through those means go say abo mungaini jerenda yonse ara tumeke era mokonye ego bana nayo lyo teba marogo mbyali para ali chitauni mbya chire again that's a different case again case ke so no bongo bwo batumia ko abantu bari baririre bagota kobera nka bakolete jiyo college batikoreraga nga gasinchiyo abuna bagota kuira ne bioski tauni ali beyanekere no mate bioski ebingwa kana bire bills chabantu no mate mugondo ngwa kana re bill yo monto iwe chaba ngesana gwa chusiri bono kan you choose bioski abukobero bose gotunio monto nayo obo monto na kioro chakaro bwate kioski o maite kene kiane ni ndara nturubo tuko ne kiane ko bwa na ekero le gasi je kioski kinate baba iske bali ka wanji barabona bwe bioski
Abo support. Abutindi go support. Igo nabuganga bone byusiye bakwa myaka soda go nabole bobere botato. Kwanye na atire gioskime. Nakingo taga kiko bumunga ine yendeje. Bono le bindo. Tiga bona ngobolie ke maene Okiondo. Inche Sigara na sinyiru na chira masomo na sinyiru. Na iranjenka na bere maybe chinga kichana chekire na sokire. Na sokire. Na nyuomiru. Aliye na nyuo mumba bwato mugondo. Timbu atika siobisi. Lakini mugondo noro nso maybe ntime kama tindo koron simeke chance simeke chibando chikabichiechi. Inchaka kuon go chiskuru go chi market. Onyo wale chibesti nyingi. Na bongo nya chibese go serinde chia backfire.